sib ntaus sib tua ntag na, kuv hais rau koj. Nyob Milwaukee, sib ntaus sib tua sib ntaus tom tournament plaub zaug tsib zaug ces yog kuv cov nus thiab kuv cov nus cov phooj ywg na. Sib ntaus pem Saint Paul, July 4 thiab. Ub no ces kuv hais rau nej tias yog kuv cov nus thiab kuv cov nus cov phooj ywg os. Kuv cov nus cov laib mas lawv ib qhab nab ntawd mas lawv tsis khuv xim lawv txoj sia na, ok. Kuv hais rau koj tias tsis yog kuv twv koj, koj xub los tawm tsam kuv, koj xub los ua phem rau kuv. Kuv ob tug nus paub koj zoo na. Koj yog niag pog kab lias tsw ntxhiab pog tsw quav lawm yeeb na, ok. Nej pom tus pog no ces kuv hais rau nej tias qaij deb thiab txav dav tsw ntxhiab heev tiag tiag, tsw quav qab laum pij tiag tiag, tsw phem tiag tiag. Kuv tus nus paub koj zoo, ok. Tsis rau siab tawm los YouTube na, kuv pub peb lub hlis rau koj xwb, pub peb lub hlis rau koj xwb. Kuv tus nus yeej tseem chim qees na, ok. Kuv tus nus yog ib tug huam nab laib uas nws tsis khuv xim nws txoj sia na. Kuv mam hais rau kuv tus nus a, tus tso dab tom kuv niam yog tus pog kab lias tsw ntxhiab, Koob Meej thiab Pheej thiab Tswv Huas tus muam pog tsw ntxhiab pog tsw quav lawm yeeb ko na. Kuv yeej hais rau kuv cov nus, teb chaws Amelikas no koj tua tsis laib neeg na, peb tsis, lawv tsis tua tab sis nej qhia cai rau nws, qhia cai rau tus pog kab lias na. Kuv thov ua neeg phem ib zaug na kuv tso cai rau nej, kuv mam tso cai rau kuv cov nus ua, cov nus cov phooj ywg ua hauj lwm rau koj xwb, yooj yooj yim xwb. Peb tseg koj txoj sia, kom kuv cov nus no lawv tseg koj txoj sia na, ok. Koj mus noog koj tus nus Koob Meej a, koj tus nus Koob Meej tus tu ib sab npab tuaj kaus tuaj nrog kuv niam nyob es kuv niam niaj hnub yuav zaub yuav mov rau koj niam tawg na. Koj niam mas nim niaj hnub muab kuv niam mas hu chaw chaw, niaj hnub tseem tuaj pw pem peb tsev mas nim qhuas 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 kuv niam tias txij thaum Koob Meej tham kuv niam. Nej thiaj tsis txom nyem, nej tau noj tau haus. Koj niam nej tuaj pw na, koj tuaj pw ib hmo ntawm kuv niam, koj niam thiab koj na xam maj nyiag kuv niam peb daim pam yaj yuam tag nrho na. Kuv tus nus paub koj zoo. Yog kuv hais kiag tias kab lias no xwb ces kuv qhia koj tag nrho xwb, kuv tus nus paub koj zoo. Kuv qhia tias tus mus ua neeb tom lawv tsev ntawm no, Koob Meej lawv tsev na. Koj, kuv qhia rau koj na, koj tus nus Koob Meej koj mus nrog Koob Meej tham. Tswv Huas mas tsis tau pom peb tseeb na. Thaum xub thawj mas koj tus nus Tswv Huas mas tseem ua lub neej zoo tsawv ces nrauj poj niam tag ces nyob tsis muaj chaw ces thiaj mus yuav Zuag Paj na. Ho Pheej ces ua ua ces Pheej tus poj niam khiav tseg pab me nyuam rau Pheej. Koj noog koj tus nus Koob Meej ces paub. Koob Meej ntshai leej twg tshaj plaws? Koob Meej ntshai kuv tus nus laib na tshaj plaws xwb mos. Koob Meej ntxub leej twg tshaj plaws? Koob Meej ntxub kuv tus nus laib na tshaj plaws xwb mos. Peb ua tsis tau cas rau Koob Meej ne, vim tias kuv niam nyiam koj tus nus ne, nyiam Koob Meej ne, kuv niam hwm Koob Meej ne. Kuv niam tej nyiaj tej txiaj mas kuv niam muab rau Koob Meej tag nrho, muab Koob Meej kaus tag nrho ne. Kuv niam tuaj nyob ntawm nej mas kuv niam yuav lauj kaub yuav tais diav yuav ub yuav no rau nej ne. Kuv niam nyiam Koob Meej dhau ne. Tab sis kuv tus nus tsis nyiam Koob Meej kiag li no, kuv qhia rau nej tias peb tsis nyiam Koob Meej os. Kuv tias cas koj niam tuav tau kuv niam npe ua luaj, cas kuv niam yuav mob tus a kas mob li koj tham pais ua ib thaj neeb tag yaws kiag hauv phuam los ua npaws no. Kuv qhia li no rau kuv ob tug nus ces kuv hais rau koj hais tias yeej meem tawm hauv YouTube na, pub koj tawm peb lub hlis xwb. Koj yuav tsis tuag tab sis yuav qhia cai rau koj na, kom koj tawm tsis tau saum YouTube ntxiv. Koj mus cem lwm leej lwm tus luag ua tsis tau li cas rau koj, kuv tias txhob thab kuv no ne. Hais txog txoj kev pluag, niag ntsej muag pog kab lias qias neeg, koj pluag dhau koj twb pauv tsis tau kuv ib qho plhaw quav. Kuv hais rau koj na, kuv mam hais rau kuv ob tug nus na, kuv hais rau kuv ob tug nus na, nej twb paub hais tias cov laib nyob pem Saint Paul tsoo luag tej tsheb thiab ntaus tib neeg tom npas tom thev thiab muaj noj muaj haus noj peb caug thiab, tournament qhov twg ces sib ntaus sib tua, sib ntaus na. Kuv hais rau nej hais tias kuv ob tug nus thiab, nrog kuv cov nus, cov laib thiab, thiab tias txhob thab leej twg ne ne. Cov nyob teb chaws Amelikas na, muab kuv coj los tawm tsam YouTube na, kuv cov nus lawv tsis khuv xim lawv txoj sia na. Qhov nas kuv yog lawv cov muam kiag, kuv yog lawv tus muam kiag.